Fashal horo heart attack nge ohayno yakari thangka South Tripura Maharani Amchaini Bengaluru Hasteo samung khlai tongnai bisi thamchi umoni Khoroksa Tiprasa bini mung jibon sadan jamatia bini mangkathaina Hasteo rohornan bagai borokni nukhungno chubachu khlaika Bengaluru Tiprasa Tripura People's Foundation ni adongra haino hai Fashal horo heart attack wngwi ohayno yakari thangka South Tripura Maharani Amchaini Bengaluru Hasteo samung khlai tongnai bisi thamchi umoni Khoroksa Tiprasa bini mung jibon sadan jamatia thimani joraobo Khoroksa bihikte Khorangni busarokno khoboi nokni joto borokno khibui thangka jibon sadan jamatia patimungni koktuma mankheno oborok tongmani Karnatakani Anikel district Amchaio thangwi Thowikha Bengaluru Tiprasa Tripura People's Foundation ni adongrok abo haikeno bini mangkathino Hasteo rohonani bagai borongni nukhungno chubachu khlaika Bengaluru Tiprasa Tripura People's Foundation ni adongrok Khulungka taku song khang Dinesh de Burma Bengaluru Tiprasa Tripura People Foundation ni kaisa director tini haino hai sini taku Khoroksa jibon sadan jamatia nei Maharani area ni langma chawai thangka mia thanai horni 11 somoyo bini langma chamani karon ke bosa khamya angai bithi chathini bolung khana aben baga bini bo thupro bini heart attack ngai bo thui thangja khaba langma chawai thangja kha chini team Navy Singh tei chung jese khlaiman cha khlaiga bini dead bodies ni formalities tok jotono clear khlai chung rohari rekha khana bini dead bodies hawai nai Tripura o so koi tabok chini John Deburma Bengaluru Tiprasa Tripura People Foundation ni John Deburma Tripura no thangja bona lam sogono chini takuk thui thanai ni mangthino bini logi thangi tong bini bu phayong jibon manik jamatia hambai mario jotono no je tini phai manjak phaini rokno bini pal song bini parani borok rok je oro tongnai rok jotono je phai chuba chukhlaini rokno ba logi ro phaini rokno jotono no belaina hambai mario ang khabai khaklai jong age bom tikeno kaisa tai kaisa no jongjal somoyo chubalai thanglai manana hamai jotono no hambai te oisa ang Dinesh Deburma Bengaluru Tiprasa Tripura People Foundation ni director khulumka Paithago kokti saldi poro jibon sadan jamatia mangkathino tubui Hasteo phai sokpaika bini bufayong jibon manik jamatia Bureau Report Chini Khorang